Daisy? Hum Daisy, hum, hum. Ah, tgei gnoc tgaun che ti eis. Il pli bugen cardinass jeu tei igl entir di. Cun mei va ei meglier sche sun entuorn tgauns ed jeu hai mussau si che tgauns han in effect positiv sin nus carstgauns, sco per exempel consolar e quietar nus ni ch'i fan semper buna luna. E perquei vegnan tgauns era duvrai per far terapia. Ellas ein ils stars dalla casa da tgira a Vella, ils dus tgauns da terapia Aika e Juna. Grazia alla possessura Ursulina san ellas duas spassegiar libramein per la casa da tgira entuorn e sentan era tgi che drova ellas gest il pli fetg. Els nos ein igl entir gi tier ils cussedents. El dein trenai es in quei che ins senta che tgi ha stress chi van via, già in viter els. Bia gada già in rispei senn ad els et prenden aschia naven il stress dalla situaziun. Ellas ein disadas da pign ensi dad esser en casas da tgira. L'entschatta mavan mo tschun minutas ota dallas cussedentas ed ils cussedents e lu mintga di in tec dapli. Oz astgan ir entuorn persulas grad sco ellas lessen. Per esser adattadas sco tgauns da tgira ston ellas ademplir in per caussas. Per exempel astgan ir buc piarder pelegna. Lu astga el buc ver tema, perquei che mintgaton lu eisi ina sutga da rodas ni ina canna che dat entuorn, tgi che fa canera, che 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 sent buca malets. A lu astga el buc esser memia gronds, perquei che sch'in grond tgaun curess tras la casa fuzzi che ruclass entuorn sch'el segli encunter ni che vess tema. En quella casa da tgira ein Aika e Juna oz dapi in miez onn. Ed ina cussedenta che habitescha è ella casa da tgira a Vella ei Imelda Derungs. Oz ein sias beadias Lea, Anja e Nina sin viseta. E tgi che astga naturalmein buc muncar? Hey, Juna! Aika! Nueni? Ni buca? Egl atelier muossa la tatta allas beadias siu project tot special. Teppis per ils tgauns. Tatta da co fas quel, quel teppi per ils tgauns? Tatta aveu, aveu ils dus tgauns. Ei dormevan giun plaun. Oh. Allura vai eu tertgà, allora quei è dir. Eu savess forsa far in teppi. E siamo a casa da tei. Allora dat in teppi pils per la Aika. Che super. Ils tgauns ein propi in highlight dalla casa da tgira. Aber buc la raschun da co che las buobas vegnan sin viseta. Gliez ei clar pervoi dalla tatta. E tuttina ein Aika e Juna bunas per far punts denter las generaziuns. Tgei mintgaton sche quist tgauns van naven, ch'jeu vi per exempel ir a strechar els, lu mondo vi e lu salidu e quel leu nua ch'il tgaun ei grad vi da tgei meisa, e lu il bia tschontschan ni ils cussadents e cussadentas aunc cun mei. Also sch'il tgaun ei leu avanti da via, lu vegn ins forsa halt en discuors. Sch'els van vi, lu mondo jeu vi ed strichel els, e lu vesu ei tschels, e lu di jeu halt hallo, e lu va jeu ei plascher. Ei fa bein a mi halt ch'ins vesa ch'els pli vegls han ei plascher da quests pigns tgauns. E co quei ei cool. Dapi ch'ils tgauns ein en casa da tgira, seigi l'atmosfera vegnida pli locca ed i seigi pli viv en casa, gin las cussedentas ed ils cussedents ed è la tatta Imelda. Cunzun perquei che la laschi aschoia encrescher pli pauc dils agens animals da casa che la veva. Pieneva buc tgaun, aber gats, aber adina que alura nus fagevan il pur, alura vevan nus lu adina vaccas, nuorsas e cauras, a quei era halt schon tgei, ins saveva strehar. Te, a quei, quei, quei che schazegiel, ins sa, scha ins sa fa mai tec aschia, sche quei schon, schon, ne, zaco, quei fa bein. E lu eisi uras per las beadias dad ir a casa. E sco jeu suenter visetas ein il bia tuttas in tec steunclas. E ils tgauns. Esser ella casa da tgira ei numnadamein lavur per ellas. Aschia che drovan mintgaton è ina pausa ni liber. Per exempel sche jeu havia mon a luvrar era in gi avon stau stress ni mortori, perquei che lu stat ella veramein dall'entschatta tochen la fin ter la glieud. Lu sche jeu mon a luvrar, lu semanava entuorn mava giu canapé en. Lu che jeu vevel tratg en ses clamau ella, sche la gneva buc, lu savevo, ok, oz drovel in gi da ruaus. So, ad oz han è Aika e Juna sera soncha. Ellas van en lur letgs a tancar energia per emplenir il proxim di la entira casa da tgira cun ina massa veta. Desi sits? Dai tschun? Ja! Fein! Ja. Schon cool che la Daisy sa tut, ha? Aber daco teutlan tgeuns atgnamein sin nus e san schizun prender trics. Els dus tgauns Eike e Juna san ina massa. Mo sco quei che ti emprendas era novas caussas, han ei Eike e Juna egl emprem stuiu emprender da seser sin commando, emprender da tadlar tier ni emprender da dar la toppa. Els han schizun stuiu emprender dad ir sin tualetta giuado. Mo daco san tgauns emprender aschi bein novas caussas? Tgauns ein atgnamein animals da gruppa. Ella natira vivan els ensemen cun auters tgauns, en in triep. Quei sas ti metter avon in tec sc'in giug da ballapei. Mintgin ha sia rolla ed ei dat in capitani che camonda. Tut funcziuna mo sche mintgin sa tge ch'el ha da far e sch'i dat reglas. Quella structura enteifer la gruppa, la hierarchia, ei fetg impurtonta per saver luvrar ensemen. Per exempel per ir a catscha ni per sedefender. Ei ei peia ella natira dils tgauns d'emprender in da l'auter enteifer la gruppa. Eike e Juna ein tgauns da casa e vivan buc en in triep. Mo els han aunc quei sentiment da gruppa profund en els. Els vezzan lur famiglia in tec sco lur triep. Il possessur surpren la rolla dil capitani e muossa tgei che ei endretg e tgei che falliu. Ils dus tgauns sesentan bein, sch'els san che la famiglia mira dad els. E sesentir bein munta era emprender pli tgunsch. Cun strihar Eike e Juna dar in gudi ni far in compliment san els, quei hai jeu fatg bein. Quei motivescha els d'emprender aunc pli spert. Cun trenament sa in tgaun emprender bia, aschizun vegni dressaus. Quei vul dir da far fetg specialas caussas sin commando, sco per exempel encurir persunas sut la neiv, ni a spass cun ina persuna che tschocca, ni era da far cumpagnia d'ina persuna veglia en ina casa dad attempats. Eike e Juna vivan peia fetg bugen ensemen en gruppa, carezan reglas ed d'emprender novas caussas. Il pli grond plascher han els denton d'ina cordiala strehada ed in bien as fatg da tei. Tgeuns san buc mo far per camon, far trics e termagls, mobein els san era gidar nus. Gie, els san perfin spindrar vetas. Mo tochen ch'jeu aschi lunsch ein um, trenar, trenar ed aunc inaga trenar. Quei ei Anuk ed el ei in ver profi tier la polizia. Anuk carezia dad encurir caussas. Cun siu manader Patrick dat ei uss in pign exercezi. Cheu han ils collegs uss sezuppau ina springschnur. Cheu eisi uss grad impurtont per mei da mirar, da leger il tgaun. Neu han il pli bia interess. Anuk trenescha da far dar caussas explosivas. Cun siu supernas freda el tochen tschient gadas meglier che ti. La lavur dil tgaun drova bia concentraziun ed exercezi. Al zac schon ha Anuk anflau enzatgei e sesa giu. Ja, vai! Sch'el dà ina mei quella odur, lu vegn el grad siu turmagl. In principi enquera el mai il turmagl a nu auter. E Aramis ei in herox. Siu job ei dad encurir persunas ch'ein setradas sco per exempel dad in tiaratriembel. E el trenescha regularmein cun siu manader Alessandro. Aramis sa seschluetar tras stretgas ruosnas ed uorla culla anflau enzatgi. Jari ei aunc giuvens e vegn emprender da spendrar persunas or dad ina lavina. Siu possessur, il Corsin, declara tgei ch'ei impurtont. Il pli impurtont ei ch'il tgaun drova segir il nas, ch'el emprenda da druvar siu nas. Suenter silla lavina eisi per nus fetg impurtont ch'il tgaun, sch'el ha anflau tgei ch'el stat vidlunder, a cava, cava tochen nus essan lau e gidein ad el. E Jari survegn naturalmein per sia lavur in gudi. Tgei buontad! Quest war stau cuort per el, aber quei è eine lavur fetg intensiva pil tgaun aschia. Questi tgauns vegnan a durmir suenter suenter il training. Per che Anouk, Aramis e Tiari san spendrar vetas, drovi biaras uras da trenament, drova pazienzia ed ina buna amicezia denter ils tgauns e lur patruns. E tgei savein nus? Ah, Daisy. Eh. Metter il fest. Hop Daisy! Hop! Eh, nie bu. Mun jeu per ella. Tschüss zusammen, viel bien. Daisy!